Kata Penaruh. Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini. E me minggu si mabai kita nggejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini dingen ipulahi i bas ukumen nari. Kita enggo itebusi, jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Yesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai iingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage, alu meriah ukur, sipuji Dibata, erkiteken Yesus enggo mperdameken kita ras Dibata. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 399 ayat 1 ras 2. Mari sura muji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga, doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo mereken geluhNa mulahi manusia i bas dosa nari. Ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, si nampati kam, si mere gegeh, gelah kam paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Jesus ndilo kam, gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kerina percuban si reh man bandu, e bali ras biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa. Labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. asum kam ngenanami percuban. IberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca. Janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 211, ayat 1 ras 2. Lias ate Dibata si mbelin ku bas kegeluhen. Dibatanta e melias perkuah. IetehNa maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusiNa kita arah kematen Jesus, gelah olanai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Terpujilah Kam, Tuhan, ermengkah dingen malem kal ate kami, erkiteken lias ateNdu, pulah me kami i bas kematen si la tertaluken kami. Sipuji Dibata erkiteken lias ateNa man banta, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 215 ayat 1 ras 2. Lias ate ni Tuhanta e lalap man pujin, ras pe kebenarenNa pebelinlah madin. Kueteh peratenNa ras dosa labo singgur, enggo tetap bujurenNa si labo banci luntur. Edesken batu mama, enteguh labo mugu, bagem kepeken Kam. Si make pedah Tuhan, e sangap kal nge ia. Bas terang medalinna, la ndele pe ukurna. Megedang peratena, meriah ni akapna. Ntah mawen mesera, ietehna kam bapana. La celus pe nahena, la abat perdalinna. Ban Tuhan pebelingsa, nai nari seh matena. Kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita ku bas pengakun dosa. Adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si uga nge idapeti Dibata i bas dirinta. Idapetina ndia pusuh si dem pengataken bujur i bas keselamaten si enggo ijujurkenNa? Idapetina ndia perukuren si ngergaken keleng ateNa? Pusuh ras ukur si uga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosanta arah ende-endenta nomor 436 ayat 1 ras 3. Berita pengalemi dosa. Dibatanta setia kap, keleng atena la ersibar. La itaktakina dosa manusia si meluat mekelesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu si nggejap ras ngakuken dosandu. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kuperinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata, sipuji Ia arah ende-endenta nomor 205 ayat 1 ras 2. Kekelengen ni Tuhan, gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Bilangen 14. Bilangen 14 ayat 17 seh 19, bagenda Kata Tuhan. E maka Tuhan, ertoto aku man bandu. Cidahkenlah man kami gegehndu, janah bahanlah bagi si enggo ipadankenndu tupung nindu, "Aku, Tuhan, la sukah merawa, mbelin kekelengenku, setia, ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la kuukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken erkite-kiteken salah orang tuana." E maka genduari, Tuhan, sue ras kekelengenndu si mbelin, si tetap, mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa bangsa enda, bagi enggo ialemindu ia, mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekensa i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Dage kekelengen ni Tuhan, mari ras kita ertoto guna banci sidengkehken Kata Dibata. Ertoto kita. Bapa i Surga, isehken kami bujur ku Kam, i bas penemanindu malem ate kami, Tuhan, terpuji Kam. Seh me paksana Bapa i Surga, kami ngogeken kataNdu, ngertikenca. E maka dage, Tuhan ras kami i bas penemani Kesah Si Badia, petangkas kerna sura-suraNdu kempak kami. Gelah alu bage Tuhan tambah kiniteken kami, pengarapen kami. Tuhan, ras Kam dage kami bas pengajaren Kesah Si Badia dingen ras kemahenNdu pe. Terpujilah Kam, bas Yesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita ngoge Roma 3 ayat 1 seh 8. Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e sangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe. Perlebe, sebab man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang. Tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun aminna gia kerina manusia perguak. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I japa pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katamari pe menang nge kam, adi aduken kalak kam." Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta? Salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Tentu lang, sebab adi la kin adil Dibata e, labo banci iadilina doni enda. Umpamakenlah, lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka Ia ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa. Dage, engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli?" Situhuna, lit nge kalak si encekuraki aku, alu ngataken maka si enda me kuajarken. Kalak enda la banci la iukum bagi patutna. Amin. Salom, ras selamat Minggu man banta, ras tentu malem ateta kekelengen ni Tuhan, banci denga silakoken ibadahta i tengah-tengah kegeluhenta. Ras tentu pe ate kami ningkenca, i bas setiap peribadahenta, i japa pe silakoken peribadahenta, Dibata hadir ras kita. Wari enda kekelengen ni Tuhan, Roma 3 ayat 1 seh 8 si jadi bahan khotbahta enda, ningetken soal kesetian Dibata. E maka, temanta pe i bas wari sendah enda ngatakenca, Dibata setia i bas padanNa. Kai kin salah sada persoalen antara Dibata ras manusia? Ntah kai kin ninta si jadi erbahanca la sikap hubungenta ras Dibata? Salah sada e me soal kesetian. E maka i bas wari sendah enda, isingetken man banta, uga Dibata setia, uga ka manusia si tuhuna harus pe setia i bas tengah-tengah kegeluhenna sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. Dage kekelengen ni Tuhan, memang enda me kelemahenta. Kita menukah kal ngonggari kai si enggo sipadanken. Kai si enggo sijanjiken kita la sidalanken. Nah, maka dahkam lit sada syair lagu si ngatakenca nina, "Kau yang berjanji, kau yang mengingkari." E manusia memang. Tapi Dibata si idah maka la pernah Ia ngonggari kai si enggo ipadanken. La pernah la idalankenNa kai si enggo ibelaskenNa, ijanjikenNa. IsehNa e, i tengah-tengah kerina perdalinen kegeluhen sepanjang sejarah kegeluhen manusia ras sepanjang sejarah kegeluhen doni enda. E maka, ntisik ate kami nurikenca man banta lebe kerina kekelengen Tuhan, uga sidah kesetian Dibata, nai nari seh asa genduari. I bas Kejadin 1 si idah, maka Dibata pe enggo nehken janjiNa, padanNa. Ras kekelengen Tuhan, je si idah, perpadanen-perpadanen Dibata e lit rusur, si tuhuna si harus sitengeti, konsekuensi i bas perpadanen si ilakoken kita. Aminna gia kekelengen Tuhan, i bas kerina perpadanen Dibata e isina e mekap keleng ate Tuhan. Adi sioge menaken Kejadin 1, Dibata erpadan ras Adam ras Hawa. I je lit perpadanen si itetapken Tuhan man Adam ras Hawa ras kewajiben si harus ka ilakoken Adam ras Hawa. Jadi alu bage ate ngatakenca maka perpadanen e arus ibarengi alu kewajiben. Nina Tuhan man Adam ras Hawa, "Maka la banci ipanna buah batang kayu si lit i tengah taman e." E kewajiben si harus ilakokenna. Dikune kewajiben e ilakokenna, maka Dibata nehken kerina si mehuli man Adam ras Hawa. Nah, tapi kekelengen Tuhan si idah maka Adam, Hawa la nehken kewajibenna. Bene nge keleng ate Dibata man Adam ras Hawa? La. Kalak enda ipedarat i Taman Eden nari. Tapi tetap lit keleng ate Dibata man kalak enda. Gia latih akap Adam erdahin, gia mesui ate Hawa guna pagi melahirken anak. Tapi Dibata tetap engkelengisa. Ja sidah e, kelanjuten sejarah manusia, maka manusia reh teremna, manusia jahat, kesusuren Adam ras Hawa jahat, seh ku bas kejadin Nuh. Adi sioge kari bas Kejadin pasal 6. I je me sidah pe Dibata tetap nehken keleng atena. Man Nuh, Dibata erpadan. Kenca Dibata nasapken doni alu air bah, Dibata erpadan man Nuh. Maka la ndigan nari pe ikernepkenNa doni enda alu erbahan air bah. Tanda perpadanen e kekelengen Tuhan iket Dibata alu erbahan benteha. Engkai maka perlu ibahan tanda benteha e? E memastiken man Nuh maka Tuhan ngiket perpadanenNa. Jadi kekelengen Tuhan, kekuaten perpadanen si bahan Tuhan e, lit tanda pe si bahanNa si erbahanca maka kai si padankenNa e tuhu. Berlanjut kekelengen Tuhan, sejarah kerna keleng ate Dibata. Dibata nehken perpadanenNa man Abraham. Dibata ndilo Abraham, "Lawes, tadingken kutana, berkatlah ku ja kam Kusuruh." Lit perintah, tapi i basa lit janji Tuhan. Maka Dibata si masu-masu Abraham. Jadi bas perpadanen Abraham ras Tuhan, maka Tuhan mereken janjiNa. Buktina kekelengen Tuhan. Kesusuren Abraham jadi bangsa si mbelin. Abraham pe jadi kalak si itandai, bapa kalak si erkiniteken. Malem atena, erkiteken Dibata pe njadiken Abraham kalak si mereken pasu-pasu. Bage me perpadanen Tuhan ras Abraham. Berlanjut kekelengen ni Tuhan. Adi ateta ngenehen uga Dibata nehi padanNa, kesetianNa nandangi padanNa. Secara individualis, secara keluarga Dibata tetap masu-masu kerina kalak si enggo erpadan ras Ia. Kesusuren Abraham ipasu-pasuNa, seh maka jadi bangsa si mbelin, e maka sinen ka Dibata erpadan ras kalak Israel. Perpadanen e, adi ndai perpadanen si individualis, dungna perpadanen si bersifat nasionalis. Bangsa Tuhan ngaloken perpadanen i bas Tuhan. Maka bangsa Israel ipasu-pasu, maka bangsa Israel ndatken kerina kiniulin bas Tuhan nari, adi bangsa e nggeluh i bas kerina kepatuhen ras kesetianna man Tuhan. Tapi kekelengen ni Tuhan, siidah piga-piga kali bangsa Israel e la setia man Tuhan. Ersembah man berhala-berhala, nadingken Tuhan, dingen seh ku bas pembuangen, mesui atena. Tapi sejarah siidah secara singkat nurikenca, bage pe sekali, Tuhan tetap setia. Seh maka kekelengen ni Tuhan. I bas kejahaten manusia si berlanjut, kejahaten bangsa Israel si berlanjut pe, Dibata tetap ersura-sura nehken si mehuli. E maka, siidah perpadanen mesianik, perpadanen antara Dibata ras Daud. Arah kesusuren Daud, Kristus hadir. Kai si ibahan Dibata? E pelin-pelin guna nehi padanNa si erisiken keleng ate. Kristus reh, hadir i tengah-tengah doni. Kristus reh guna nelamatken manusia. Mate i kayu persilang. Keke i bas si mate ndai. Nangkih ku surga. Gelah kai? Gelah kita terkelin. Perpadanen mesianik e tuhu-tuhu terjadi. La ipediat Dibata manusia enda bene. Keleng ateNa tetap icidahken. Bage me kekelengen ni Tuhan si idah e. Uga dage gambaren sejarah ningetken Dibata erkeleng ate man manusia. Menaken Adam, seh ku bas kehadiren Kristus i tengah-tengah doni enda. Bage me Dibata setia nehi padanNa guna kai? Guna manusia, guna kai? Guna keselamaten manusia, guna kai? Guna keterkelinenta. Bage me setiana Dibata i bas perpadanen. Senina ras turang si nikelengi Tuhan. Minggu enda, alu temanta ninta ndai, Dibata setia i bas padanNa. E maka, guna si e isingetken man banta, erpalasken Roma 3:1 seh 2. Kai kin si imaksudken Paulus ningetkenca perkataan enda man kalak Roma? Awal khotbah ndai situhuna enggo kusingetken. Manusia menukah akapna guna la nehi perpadanenna. Janji si enggo belasken e banci la ilakoken. Tapi Dibata tetap setia. Paulus ngatakenca, jahat kal kalak Israel, jahat kal kalak Yahudi, kalak si deban erkiteken kejahaten-kejahatenna. La e erbahanca Dibata mpengadi keleng ateNa. La e erbahanca Dibata mengingkari padanNa. Paulus ncidahken pembuktian Dibata tuhu setia. I bas kerina perpadanen-perpadanen si ibelaskenNa. E maka, perkataan Paulus enda jadi catatan penting man banta. Ertina ateku ngatakenca bagenda. Kinilasetian manusia i bas perpadanen e la erbahanca atau ninta la mempengaruhi kesetian Dibata i bas nehken keleng atena man manusia. Kesetian Dibata e tetap. Gia sekali kita la setia, ia tetap setia. Gia sekali kita mobah i bas janjita nari, ia tetap setia i bas janjina. E maka kekelengen Tuhan, adi bagi si tuhuna, kai seharusna? La banci lang kita berespon terhadap kesetian Tuhan. Paulus ngatakenca bage. E maka, kai si ikataken Paulus i bas kitab Roma 3 ayat 1 seh 8 enda, enda pembuktian kesetian Dibata. Bicara jahat kal kalak Jahudi, bicara lit kal lebihna pe kerina kalak Jahudi ndai, bicara lebih kal pe kita arah kerina kejahanta, apakah e mpengadi keleng ate Tuhan? Nina Paulus lang. Arah Kristus e tetap ncidahken keleng atena seh maka ia mate, e pembuktian maka Dibata la mpengadi keleng atena man manusia. Adi bage kekelengen Tuhan, bahwa keleng ate Dibata la erngadi-ngadi man banta. Kesetian Dibata tetap cidahkenna man banta. Adi enggo isingetken Paulus enda bahwa sada pembuktian bahwa Kristus tetap erkeleng ate man banta, e maka kai dage harus ilakuken? Berespon. Paulus situhuna ngerana uga responta ka terhadap kesetian Tuhan ndai. Nah, maka la banci lang kekelengen Tuhan sicidahken ka kesetianta man Tuhan sebagai responta kita kalak si memang tek dingen kalak si ernalem man Tuhan. Em si iarapken Paulus, em si isingetken Paulus pe i tengah-tengah kegeluhenta genduari. E maka kekelengen Tuhan, jamanta genduari, i bas paksa genduari enda, tuhu memang melala kal tantangen, melala kal si banci menguji kesetianta. Tapi enggo ndai isingetken kami. Sejarah kegeluhen manusia, benana nari seh ku bas jamanta si genduari Dibata tetap erdahin. Adi bage dage, sicidahkenlah kesetianta man Tuhan. Lalui tantangen si lit, lalui ujian si lit, kai pe e. Ntah lit genduari kiniseranta si mungkin la kita ngasup ndalanisa pe. Ntah lit perbeben kegeluhenta si mberat kal siakap pe. Ntah lit kin mungkin pe si erbahanca kita narus nadingken kinitekenta. Arah kata Paulus enda, arah sejarah kegeluhen si iogeken kita i bas ogenta ndai. Setialah man Tuhan. Ia tetap engkelengi kita, Ia tetap mperdiateken kita. Genduari enda pe, melala kal e tantangenta, ntah kai ge situasi si lit genduari enda. Tetaplah uga kita setia man Tuhan. Sebab engkai kekelengen Tuhan harus siinget. Isi perpadanen Dibata kerina keleng ate. E maka ise si setia man baNa, alokenna keleng ate. Isingetken kami ulihi ndai, Adam seh ku bas masa Kristus, sidah e pelin-pelin keleng ate Tuhan. E maka genduari, adi Dibata setia, kita setia ninta, sibentasi wari-warinta, setia kita, ntah ka gia tantangen. I bas paksana pasti, sialoken perkuah ate Tuhan ras pasu-pasu. Amin. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa i Surga, bujur sehken kami ku Kam, Tuhan. KataNdu enggo ningetken kerna kesetianNdu, nai nari seh asa genduari. Tapi bagem kami, Tuhan, mekatep la ngasup nggeluh setia ku Kam. Padahal ieteh kami, Tuhan, i bas kerina kesetianNdu e, erbage-bage keleng ate ras kiniulin si ateNdu isehkenNdu kempak kami. E maka Tuhan, pembuktian-pembuktian keleng ateNdu enggo gejapken kami, idah kami, Tuhan. Dage enda kami, erpadan kami, Tuhan, bagi Kam setia nandangi kami. Bage me kesetian kami ngikutken Kam, i bas kiniteken, i bas pengarapen kami ku Kam, Tuhan. Tentu pe ngasup kami nggeluh setia i bas kerina kegeluhen kami. I bas Jesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, gundari seh paksana kita ku bas pengakun kiniteken, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta. Ninta dage. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ibereken kesempaten man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Nina Dibata i bas kita ngendesken persembahenta, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Mari siendesken persembahenta, janah rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 315, ayat 1, 2, ras 4. Kekelengen ni Tuhan, gundari seh paksana kita ku bas pertoton persembahen bage pe syafaat. Mari dage ras kita ertoto. O Jahwe, si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Terpuji gelarNdu Tuhan, i bas ibadah kami enda. Sebab tek kami, enggo kap iperlengkapiNdu kami, anak-anakNdu guna ersembah man baNdu. Janah KesahNdu si Badia si nampati kami i bas situasi enda, aminna pe berbeda-beda ingan kami beribadah. Dan ini sudah hampir sebulan kami melakukan ibadah Minggu i rumah kami. Tek kami, KesahNdu si Badia si memampuken kami menjadiken rumah kami sebagai rumah pertoton man Tuhan saja. Arah kebaktin-kebaktin si bahan kami, Tuhan, si nilakoken i bas keluarga-keluarga kami, ertambahna pemeteh dingen gegeh kami i bas Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami ndangi keberadaan kerina perpulungenNdu i belang-belang klasis Riau Sumbar enda. Erbage-bage me enda, Tuhan, si menjadi perbeben kegeluhen kami. Tapi bas perbeben e pe, tetaplah kami banci nggejapken kehadiren Tuhan i bas kegeluhen kami. Maka arah si e aminna pe sulit genduari masa-masa idalani kami, tapi tetap kami banci diberkati untuk memberkati oleh Tuhan. Ngasup denga kami ersembah man Tuhan, ngasup denga kami nampati teman kami jine, janah ngasup denga kami tuhu-tuhu bersyukur senantiasa i bas kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi pemerintahan kami i bas negara kami, bage ka pe serayanNdu i bas gereja. Kiranya hikmat Tuhan senantiasa menuntun setiap pemimpin-pemimpin bage pe serayanNdu. Makana Tuhan, la ermedu-medu guna mereken motivasi, guna nampati, inspirasi nandangi perpulungen bage pe rakyat i tengah-tengah kegeluhen kami. Maka arah si e pe, tuhu-tuhu kami banci bersinergi untuk keluar dari masa-masa sulit enda. Tentuna i je kami sangat mengharapkan banci idalanken kami kasih Tuhan si lit i bas kami. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami nandangi kekelengen kami si terkena dampak COVID-19 enda. Maka banci min Tuhan, baik i bas pendahinna, perekonomianna, bahkan kesehatanna pe, tetap gegeh Tuhan jadi gegehna. Maka i bas ndalani wari-wari enda, aminna pe sulit niakapna, tapi Dibata tetap erkuasa i basa. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami nandangi perdalanen kegeluhen kami enda pe. Tek kal kami Tuhan, masa pandemi ini akan berakhir sesuai dengan waktu Tuhan. E maka kami selaku kalak si erkiniteken, ipake kami, kiniteken kami menjadi solusi i bas persoalan paksa segenduari enda. Janah i bas enda kerina tek kami, Dibata tetap si masu-masusa. Bage ka pe Tuhan, persembahen si enggo isehken kami, banci min ipergunaken enda guna kemulian Tuhan i bas paksa genduari enda. Janah terpuji gelarNdu genduari nari seh rasa lalap i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ngataken bujur man baNdu, Bapa. Amin. Perpadanen man Dibata. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? O Tuhan, enggo kualoken lias ateNdu jadi gegehku, erpadan me aku, nggeluh setia man baNdu. Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. O Tuhan, kuendesken diringku man baNdu, gelah idah doni enda keleng atendu arah perbahanenku. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, rende ka kita arah Kitab Ende-endenta nomor 162 ayat 1. Mari dage ras kita ertoto bagi pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Berkatlah naksiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda maka Dibata erkuasa njagai dirindu. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin.